Question number 12, Mika Whaitiri. E te māngai o te whare, tēnā koe. Tēnā He koe. Pātai tāku ki a koe e te Minita ngā Take Māori. My question to the Minister of Māori Development and asks, does he stand by his statement about Te Puia Marae's manaakitanga and work with the homeless that, quote, there's a hell of a lot of work that the state should be doing over and above just waiting for a crisis to happen and then go to it, end of quotes. If so, what more does he think the government should be doing in advance? The Honourable Te Urara Flavell. Tēnā koe, Mr Speaker, ko te wiki o te reo Māori, ka whakautua katoatia ngā pātai i roto i te reo Māori. Kia ora. Ki te pātai, āe, nō te mea kāore ahau, kāore tātou i te hiahia ki te kite i ō tātou whānau e taka ana ki te korokoro o te parata. He kōrero whakatika e te māngai. Point of order. A point of order, Mika Whaitiri. Mr Speaker, that question was around a statement the Minister made and what more he thought he could do in advance. I don't believe the Minister answered the question, Mr Speaker. Order. My difficulty is at the time the Minister spoke and spoke in te reo, my interpretation wasn't coming through loudly enough, so I did not hear the answer. Can I ask the Minister to address the question again? I will listen and then rule whether the question has been addressed. Kia ora, Mr Speaker. Āe. Nō te mea, kāre ahau, kāre pea tātou i te hiahia ki te kite i ō tātou whānau e taka, e taka ana ki te korokoro o te parata, e taka rānei ki te taumahatanga o te pōhara. He pātai anō. Supplementary question, Mika Whaitiri. Does he, as Minister of Māori Development, make that statement before or after he voted for the sale of state houses? The Honourable Te Urara Flavell. Mr Speaker, ko tāku, ko te aro nui ki ngā tūmanako o te ao Māori, e tēnei wā kei te rongo rātou i ngā taumahatanga, pēnei i te hunga e noho nā i Māngere, kei te aroha atu ki a rātou. He pātai. A point of order in Lees Mr Speaker, I listened very carefully to the question and to the answer, and that answer in no way addressed the question that the member asked. She asked if he made the statement before or after he voted in a particular way, and the answer did not address that question. But it was a straight question. I'm not sure when that particular vote was. That's my difficulty in ruling whether it can be answered. Further supplementary? Pātai. Supplementary question, Marama Fox. A, tēnā koe, te mana whakawā. A, he pātai tāku ki te Minita, kai te aha te Minita ki te tautoko i a Ngāi Māori me ō rātou āwhero whare? Speaker. The Honourable Te Urara Flavell. Ko tāku mahi, me mahi, me te mahi a taku tari, tētahi wāhanga pakupaku nei, iti noa iho nei, o te whakautu o tēnei kāwanatanga ki tēnei take. Engari, i roto i te tahua pūtea, 17 ira ono miriona tāra te pūtea hou ka whakapaua ki ō tātou whānau kia noho ai a rātou i roto i tētahi whare ora. E whā ngā aronga nui o te kaupapa nei, ko te tika o te whare, te utu tika mō te whare, te whakapakari i ngā pūkenga hanga whare me te whakatū i ētahi kaupapa mō te hunga kore kāinga. He pātai anō i te māngai. Does he as Supplementary question, Mika Whaitiri. Thank you, Mr Speaker. Does he, as Minister of Māori Development, think it is a good idea to sell state houses while whānau live in cars and garages? The Honourable Te Urara Flavell. Mr Speaker, ko te kaupapa nui kia, kia manaaki tonu i ngā whānau katoa kia noho i roto i tētahi whare mahana, he āhua ngāwari te utu, ka taea e ngā tamariki e noho, te noho ki roto i tētahi whare āhuru nei me te hauora o te ngākau o te tinana o ngā tamariki. Pātai. Supplementary question, Marama Fox. Tēnā koe te mana whakawā. He aha ngō ngā hua kua tutuki nei i a Whare Ora? Speaker. The Honourable Te Ururoa Flavell. Ko te kaupapa kai raro i ahau, kai raro i a Te Puni Kōkiri ko Whare Ora, ko Whare Ora. I roto i te wā poto anei nā hua o te kaupapa kua puta nei, 76 ngā kaupapa whare mō te whānau kia tautoko, kua tautokohia, 223 ngā kāinga whānau kua whakatikahia, 113 ngā kāinga hou me te hanganga o aua whare, aua kāinga kua tautokohia. He nui nā kaupapa engari arā anō nā mahi nui kei mua tonu i te aroaro. Ka anō e te Māngai. Kauti ta, kauti tahi atu pātai. Kia ora. Does he, as Minister of Māori Development, agree with Nick Smith that plummeting Māori home ownership is because Māori aren't educated enough? Order. The Honourable Te Ururoa Flavell. Mr Speaker, i ētahi wā he tika tonu ngā kōrero o tērā Minita, i ētahi wā, kāre au te tito whakaae atu, engari tōna mutunga kei te mahi māua mō te painga o ngā whānau e noho nei i te kore kāinga, i te kore whare rānei. He pātai anō. Kauti tahi atu pātai. Does he, as Minister of Māori Development, feel proud about propping up a government that blames whānau for homelessness, blames whānau for living in cars, and blames whānau for low home ownership rates? Does that make him proud? The Honourable Te Ururoa Flavell. Koinei te mate o te tangata kore mōhio ki te āhuatanga o te noho o tēnei Whare Pāremata. Ko te āhuatanga o te kirimana i waenganui i a māua te Pāti Māori me te Nāhinara i ētahi wā, i ētahi wā. Order, order, I apologise. Point of order. The, the Minister cannot open his answer with a direct attack on the member asking the question. He... Order, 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 the member. Order! Ian Lees-Galloway resume his seat. When I consider the tone of the question, I don't consider there's anything out of order in the way the Minister started the question. This, and that concludes questions for oral answer.